Croeso, bore da, hyfryd gweld pawb yma bore yma. Rhai wedi bod i ffwrdd, croeso adra, gobeithio bod chdi cael amser braf. Rhai eraill wedi bod yn ei gwaith, a gobeithio bod chdi cael wythnos go lew. Eraill wedi ymddeol wythnos yma, ac eto gobeithio bod chi yn mwynhau yr ymchwyn yn amser efo'n gilydd bore yma, hefo can sydd yn rhoi clod i Iesu'r un atgyfododd. Yng nghanol yr emyn yma, da ni'n cael y bennill. Os y Crist na atgyfodwyd, nid oes gobaith chwaith i ni. Mae Paul yn sgwennu yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, pennod 15, ac yn sôn, os na gododd o, does na ddim gobaith. Ond, fel gwelwn ni yn yr emyn yma, ond mae'n wir fe ymddangosodd a chawn oll ei weld rhyw ddydd. Felly, ei ganwn ni'n emyn gyntaf, wedyn gan i'r coeddiadau wedyn.